ma si ma vince ma ma ho capito ma la tiratina ma non fai ancora la tiratina e ci ha fatto la mamma ma scusa va il minicumper non faccio come non faccio se è avuto ci hai detto vai cano vai cano che male aiuterà ma scusa ma anche non fai come ha scelto sui canti video ma scusa vince cioè compri un minicumper S no e io lo dirò non scattare vabbè ma vince ma non mi cacare un cazzo non mi rompere un cazzo ma io ho detto vai cano lei ho ritirato ma bastardo bastardo pezzo di merda ascolta un paio veloce io e poi veloce tu ma che cazzo che te faccio provare ma che cazzo ma cosa cazzo l'hai presa a fare scusa cioè tu compri un minicumper S per la dar piano ma la prima tirata la voglio fare io noi te la prendiamo bo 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 è una merda a merda te sei proprio un bastardo ma poi compri un minicumper S cioè vedi una macchina nuova compri un minicumper S cioè è come sposarsi in una pornosta sì come la mamma te la voglio stare come la mamma fatti il cazzito ma se voglio mi prendi una panda sarò libero posso fare che cazzo voglio sì ma vince ma tu mi hai venduto una macchina nuova per compartere una usata su cazzito vabbè fatti il cazzito basta basta comunque devo dire che consuma poco ma vaffanculo hai fatto uno pieno guarda che ho la tirata come un bastardo fai lo chiedo io fammi la provare fammi la provare e mi sembra Nicky Lauda ma vaffanculo vaffanculo basta astuta Cristo di una madonna felicità ma vaffanculo Grazie a tutti.